numbakukola chami ngwapwilengana kumona ngebisemi jami omubali bene bakakufwelela nami nawa ngumukakufwelela kahalufwelelo lwami lwapwilenga lwakulisashila hamilimo na kulisashila nawa hakula majishimbi hakuosha nawo nindi wanta wa mwiwuru ni wahamaseki wejima anawunyinki dichi yenu mwakerishi atumbanji munyunza yejima mwakayijimiki mwijina da tata ni da mwana ni da spiritu wajira mwakayitanyishi kulonda ahembi yuma yejima yina yilejenu tiyenu aminidi nenu mafuku ejima ni kwa kakomina nyaka. Lijina liami yami Kayombo Gifti ngunakolela kulimba wavuluka ngwabo litoya mungalila mulinduna mashata kaha ngwasemukile muzubo mwapwilenga bisemi jami bakakufwelela kaha numbakukola chami ngwapwilengana kumona ngebisemi jami omubali bene bakakufwelela nami nawa ngumukakufwelela kahalufwelelo lwami lwapwilenga lwakulisashila hamilimo na kulisashila nawa hakula majishimbi twailenga ku Sunday school ambaku tunangula wapwilenga na kutunangula kangwa tachikijilekana wakoko mazu wapwilenga na kutulweza kaha nangwa nukanishingu chilingukanyike bamama yami banguhanyineko gifti imwe ya inene halikumbili yami ngwase mkile ha birthday banguhanyine bimbilia ngwa mangana ngutange ngamo omwapwilenga na kutanga uze mukanda ngwapwilenga na kutanga tuhu oloze kalapwilenga na kungulumbunukila koko mungu apwilenga na kutanga lunga umwe apwilenga na kulinga bima bya bimwaza oloze bima apwilenga na kulinga bya mwaza oloze kwa pwilenga na baba vulu aba bamujinjile bapwilenga na kole ya inene hina musuki kana kukulusu so bima kana ebika apwilenga koko na kutunga kungulumbunukila kana wa mukuyo ya chami no mulwa hetele unonyi lola mu mwaka wa 2020 ngwali wanyineko nalunga umwe oulunga kana hakuliwana nenyi himaputuka kungunangula na kungulweza kana wakana wa ujila ya ulwila omuyatoa mama atangilenga kumukanda wa Yohano chapter 4 wauze pwewo kasamalia auzaka tukile Yesu mangana kamukatukile kuze wene kuze kusamalila hakutambuka tunde ya suku na kuya kumubanda mina kuze kulishima mu verse 10 ya chapter 4 wene kumapwilenga mazu amale muchikuma zangu lemekele kumuchima ngwejile na kumona ngwami kumana chamu chano wene ulwilo kaweshi wa kuzata hamilimo koko kaweshi wa kula majishimbi koko mazu apwilenga ngwabo kachinge watachikizanga wana wakalunga nano alina kuhanchika kuli owengwenyi nguhane meya mangana ngunwenga owekeshi una mulombo meya akuyoya mazu kana owo angulemekele kumuchima ngweshe na kuwana kumana nge ulwilo unapu wa wana wakanyombo kaweshi wa kuzachi lako mumomata woti Yesu Kristu chamu chano bene omu afile hazahakulusu afuetele vyosena china sale ko kuli etu kulimona kahakupaya kulimona kango tubakashili tulimukanwa kakange hena kakuyana kunonga omunamangana omunatushishika meso etu na kumutala Yesu Kristu na kumumona ngotu ikiye ka ali na ngolo ja kutulwila hina tumufwelela chikupu momo muli ikiye mukiko natuwana kutukonekela milonga yetu ya shiri muli ikiye mukiko natuwana kuyoya chihaya myaka yosena kaha fumabene oho hakiko hejile kwalumuka muchiyolo chami kaha ngwa mwene ngawene ngwa mikumana cha mwene kufwelela kacheshi kuzata milimoko chipwe hakula majishimbi kumana kuwahilila chachinene chachukwiza ngaka hakufwelela chakuzeneka kuzata kunumba mulimo chakuzeneka numba kula majishimbi kahaina uputuka jinonyi kulinangula mazo akalunga na kulomba na kukunguluka hamwe na wakwenu bakakufwelela na kuputuka kumuzachila mwata amimukiko ngwejile na kutachikiza muchano wakufwelela ounge ukiko mujimbu wami wakufwelela mwana ya shikaho owe mkwetu kandao chimufwelele mwata wetu Yesu Kristu kachingelelo na ufwa nao ya kumwekulihi momo kalunga ngwao asolele zangi yenye ya inene halola olutwapu ilenga tubakashili Kristu Yesu atufwilili hazi hakulusu
afwetele bukuli wa unene outapwilenga nao kuli Kalunga momo alihanyine chikupuwa mundu hali etu mangana kukuhita chama nyinga enyu kuze kukulusu mangana etu tuwane kusokoka kumukanda uhepele ungwanga chili ngwa chakuzeneka kumwanga manyinga keshi kukonekela chamilonga ya shili keshi kacheshi okoko chikanga owe mutambuleka hamwata wetu Yesu Kristu mweza mukuyo ya chove ikiye alina ngolo ja kukulwila kakweshi mutu mwahasa kukulwilako jishimbi kajeshi kukulwilako kuya kucheche kacheshi kukulwilako kufuelela bapasta kacheshi kukulwilako mwakufuelela kaha mwakusoko kaha shina Yesu Kristu momoka kweshili hako weka koko mukachikaluka Kalunga na mutu oloze shina Yesu Kristu kaha ikiye alina ngolo ja kulwila shikangaho twaya kuli ikiye momo ikiye mulwilo wabakakaye tunasakulio Twalenuma zukuma tunge jima twalenu o twalenu sangu yaku kenga kwa mwanta Yesu twalenu o twalenu o twalenu twalenu masukuma tunga ejima aeseki mutena wakuyitongekela ejima aeseki